Lḥan akken almi d amkan-nni qqimen. Dda Lmulud immeɣ s aqrab-is, yekkes-d ungal-nni icerrgen, yefka-yas-t i Siwa. Siwa, nettat, akken kan twala ungal-nni icerreg, yuɣal d ṭṭezzina tewriqin kan, yeffeɣ-itt leɛqel, am akken tesleb, terfed s waɣec-is i win ara as-d-yeslen. Way, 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 ayu yemma, acu-t akka uxeṣṣar-agi? Ungal-agi icerreg, ad tcerrgeḍ ungal-nni ɣef ara nexdem agzul. Dda Lmulud yugad-itt. Yeɛweq d acu ara s-yini. Nettat tettmeslay. Mazal tserreḥ-as i taɣect-is ar igenni. Qrib ad tru. Ayu yemma, amek ara nexdem? Ungal icerreg, d kečč i t-icerrgen. Wellah ar d kečči. Aniwa nniḍen-i? Ɣur-k i yella. Ayu yemma, aseggas-agi ad iyi-iṭṭef daɣen ukayad dagi deg unebdu. Dda Lmulud ijmeɛ-d akk tissas-ines, yenna-yas: "Wellah ma d nekk, akka i t-nufa." Tessusem Siwa, tettmuqul deg-s. Ikemmel yenna-yas: "Akka i t-nufa, deg wasmi i t-wwiɣ, rriɣ-t di tcekkart-agi taberkant dɣa, deg wass-n ur t-nnuleɣ ara. Wellah, nniɣ-as d Jigurta neɣ d Masinisa i t-icerrgen. Nnan-iyi-d mačči d nutni." "Amek? Anwa wigi?" i testeqsa Siwa. Dda Lmulud netta imerreḥ wallaɣ-is. Akken kan s-yesla i tefyirt-agi, "Anwa wigi?", iḥulfa s lḥenna n ṣṣut n taɣect n Siwa tetthuddu akk tafekka-s si zdaxel. Acu-tt akka ssiɛqa-agi t-yehman? Di leɛmer iḥulfa i waṭṭan icuban wagi. Deg wallaɣ-is, mi ara isel i tefyirt-agi, "Anwa wigi?", inṭeq-d wul-is d yimi-s d Imaziɣen. Akka i tettufṣel temsalt deg wallaɣ-is. Tafyirt-agi isell-itt kan di tikliwin n tefsut neɣ mi ara yettnezzih urar n ddabex. "Anwa wigi?" D Imaziɣen. Agellid n tutlayt akka i yessuli tilufa. Mi tesliḍ "Anwa wigi?", ad d-terreḍ "D Imaziɣen". D tidet, ula deg wannar n ddabex yettzelzil wul-is mi ara isel i wannect-en akk n yimdukal ttsuɣun "Anwa wigi?" D Imaziɣen. D acu tikkelt-agi? Imi s-yesla i tefyirt-agi tenṭeq-d yis tqemmuct tazeggaɣt n Siwa, ilul-d deg-s uḥalfu nniḍen. Am akken yuḍen ul-is, yettḥalfu-yas ar daxel n yedmaren-is, yettjellib am yiddew amecṭuḥ. Yuli-t-id yiwen uḥalfu werǧin yeẓri. Yuɣal wul-is am akken ula d netta yesɛa ul, am akken iḥemmel ijeǧǧigen, am akken iḥemmel igerdan. D acu-tt akka lmeḥna-agi? Waqila ula d iḍarren-is bɣan ad qecren ɣef lqaɛa. Yettḥalfu am akken yesɛa afriwen tura, neɣ yebɣa ad yesɛu afriwen akken ad yafeg yes-sen, neɣ yesɛa ahat yakan afriwen ay yettafeg yes-sen maḍi. Iḥulfa i yiman-is yezmer ad yaru isefra. Iḥulfa-yas i ṛṛuḥ n Si Muḥ Umḥend ikeččem deg-s, izdeɣ tafekka-s, iddem akk lɣecc yeẓẓan deg wul-is, iqleɛ-d jeddi-s seg iẓuran, yeẓẓa deg umkan-is leḥnana. Iḥulfa s leḥnana tettazzal deg idammen-is, ay atmaten. Yuɣal yebɣa ad iɛiwen ayal ameɣbun, yebɣa ad yefk idammen-is. Tura kan dɣa, tura kan ad iruḥ ɣer sbiṭar, ad sen-yini: "Ddmet idammen-iw, swet imuḍan yes-sen. Fket-asen ad juɣren deg-i, am idɣuren ad ḥlun. Ččaret llitrat seg idammen-iw." Siwa nettat tettmuqul kan di Dda Lmulud. Netta daɣen ad tt-ittmuqul. Am win tewwet baɣa. Tfaq-as i saḥ, tenna-yas: "Anwa wigi i k-qqareɣ?" Dda Lmulud isusem, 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 ar taggara yenṭeq yenna-yas: "Anwa? D Imaziɣen."